Nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tsis hais koj nyob rau qhov twg yog uas koj tab tom saib kuv qhov video ntawm no. Ntawm no kuv yog Tswv Feej, hnub no yog hnub tim 1 lub 11 hlis ntuj xyoo 2025 na. Yog li ntawd kuv Tswv Feej muaj ib qho kev xav tias kuv yuav ua li cas kom thiaj tau ntsib peb cov kwv tij Hmoob, vim tias kuv tuaj ua hauj lwm nyob rau teb chaws no ntev ntev li no los yus mus ncig ua si sab nraud ces yus yeej tsis kheev ntsib peb cov kwv tij Hmoob li yom. Yog li ntawd kuv yuav hnav li no na, hnub no kuv yuav hnav li ntawm nej pom ntawm no. Ntawm no yog kuv cev khaub ncaws uas kuv yeej hnav rau hauv mus peb caug thiab. Ces kuv yuav hnav cov khaub ncaws Hmoob li no mus ncig nyob rau tom tab laj, mus ncig nyob rau txhua txhua qhov chaw ua si uas kuv yuav pais hnub no na, seb kuv puas ntsib peb cov kwv tij Hmoob na. Nej leej twg ntsib kuv no los kuj los nrog kuv tham thiab yom. Kuv xav xav kom kuv mus ua si no ntsib ib ob tug kwv tij Hmoob nyob rau tom chaw ua si tej ntawd thiab na yom. Yog li ntawd nej thiab kuv peb mus ua ke na, seb peb ntsib leej twg leej twg na. ฉันยังจำวันนั้นที่เธอบอกลาฉันไป บอกว่าจะรีบกลับมาเมื่อเก็บเงินได้พอ ฉันยืนมองเธอหลับตา น้ำตาไหลไม่หยุด ใจภาวนาให้เธอกลับมาไวๆ Tam no ces kuv nce taxi, tsheb me tsis muaj, hnub no tsis muaj tsheb me, ces kuv nce taxi thiaj li cas. Ces kuv yuav mus caij tsheb fais taib dim los yog subway train. Hnub no ces tias yuav mus tsheb uas npam xwm no, tsis muaj npam xwm ces kuv thiaj li nce taxi tuaj. Kuv paub mas hnub no ntsib leej twg yog Hmoob ces thaij duab, thov thaij duab tas li. Tej zaum lawv tsis ntsib lawv xwb, yog ntsib yus thov thaij duab tas. Txoj kev cia siab hnub no ces vam hais tias yuav ntsib peb cov kwv tij Hmoob ob peb tug na. Kuv tuaj ib leeg xwb os lawm. Nyob teb chaws no mas yus pom ib tug kwv tij Hmoob mas yus zoo siab, yus zoo siab tias ntsib yus cov Hmoob no na, nej hais puas yog? Nej puas zoo li kuv thiab os? Neeg coob kawg. Lawm nej paub tias tib neeg ntsia kuv tshaj tab sis mas kuv xav kom kuv ntsib kuv cov Hmoob lawm ces kuv tsis care lawv li os. Thiab teb chaws no yog koj hnav khaub ncaws li cas los lawv tsis tau care txog os. Tsuav yus no txhob mus hnav lawv li mas. ไม่มีอะไรเสียหายเท่านั้นแหละ. Neeg cov tos tsheb zov no, tsheb tab tom yuav los. Kuv nyob ntawm lub York ntawm no na cov kwv tij Hmoob sawv daws. Nej leej twg tuaj txog ntawm lub York ntawm no los nej kuj ho los ntshav kuv thiab yom. Kuv nyob lub York ntawm no, lub York ntawm no, xais uas kuv nyob ntawm no ces lawv hu hais tias Kyongsong na, Kyongsong ces yog pais tshuam tom email yom, qhov no ces mus tshuam email na, pais tshuam email ces yog xais daj os, ces mam li los ntawm kuv, los ntawm email los ntawm kuv no yog plaub lub York xwb na. Peb cov kwv tij Hmoob leej twg tuaj ua si rau qhov no no los, cheeb tsam no no los kuj sau ntawv rau kuv laib na. Kuv paub mais tshiab yom, kuv tuaj txog qhov no ces kuv ho muaj txoj kev xav tias yuav pais pem uas lub pas dej, lub pas dej ze rau ntawm lub twg uas tej, lub pas ntawd yog lub pas dej uas zoo nkauj na, ces kuv yuav mus caij xais tib yim qhov no. Tab laj nce ntaiv ces mus no xwb. Tsis ib hnub ib hnub mas tsis vaim yom, neeg coob tshaj na. Teb chaws Kaus Lim no mas hnub so twg ces lawv tooj xwb ces coob kawg nkaus na cov phooj ywg. Ub, thaum los hauv los txog qhov no coob npaum no li. Tom qhov no na, xais tib yim no. Teb chaws Kaus Lim no mas ces nyob tom lub Samsung yom los ces haib tshaj na. Teb chaws no, teb khoom no mas lus tiag tiag lawm. Lub lav ntawm kawg. Tam sim no kuv tuaj txog rau ntawm uas Lotte World yom. Teb chaws Kaus Lim ntawm no ces qhov chaw ntawm no yog hauv nroog loj tshaj plaws thiab lub tsev ntawm no yog lub siab tshaj plaws hauv teb chaws no na. Kuv yeej xav nce mus saum no kawg nkaus li tab sis kuv tuaj ib leeg xwb ces tsis nce mus los tsis muaj tus yees duab rau yus na yom. Ces yog li ntawd kuv coj peb ncig ua si ib lwm qhov no seb peb puas ntsib peb cov me nyuam Hmoob xwb na. Yog tsis ntsib no ces peb mus rau lwm qhov xwb yom. Ib pliag kuv mam tsom peb saib dua na. Ntawm no yom. Zoo nkauj heev. Chaw si haib tshaj na, teb chaws no mas zoo nkauj, tuaj si tom phaj no ces yog tib leeg xwb lawm. Tam sim no ces tej no chaw thaij duab xwb, muaj dej a, tsis zaum. Muaj muaj dej, xav muaj dej mas kuv yuav zaum ntawm no ib pliag, tab sis no muaj muaj dej. Tam sim no ces kuv yuav thaij cas kom nej pom saum no yom. Tuaj hnub no tsis muaj Hmoob, muaj kuv ib leeg xwb. Los sis yog kuv tsis tau mus ncig tod tsis tau pom peb cov Hmoob xwb na. Tiam sis mas teb chaws no ces yog tuaj txog Kaus Lim los ua si qhov no ces kuj yog ib qho tias haib kawg thiab. Hnub no kuv tuaj ib leeg xwb, kuv hnav khaub ncaws thas mab das xwb os. Xu no yog ib xu no pom duab zoo nkauj kawg na. Qhov no pom zoo nkauj kawg thiab. Tiam sis mas hnub no lub hnub ci saud tuaj nws muaj ntsis pom tsis tshua zoo yom. Tsis tau ntsib Hmoob li lawm. Qhov no ces yog lawv muag khoom na yom, neeg coob tas zog. Mus sab tom no, ib pliag kuv mam hla los mus sab tid. Chaw ua si mas teb chaws no mas haib tiag tiag. Kuv yuav cas thiaj thaij duab nkauj na. Soj no thaij duab ntshe qhav. Kuv yuav nyob xo twg thiaj thaij lawv zoo nkauj li los. Ob hnub no Looj Ntoo tseem tsis tau pauv xim heev, tseem tsis tau zoo nkauj npaum cas na. Tiam sis mas yeej ok tshaj li na. Neeg ces coob kawg thiab. Tam sim no ces kuv nqis los mus rau hauv no, tseem tsis tau txog lub pas dej uas nej puas pom yom. Hnub no mas nws muaj dua nws lub thiab. Chaw mas nam thooj thiaj mas tshaj plaws li lawm. Thaij duab sab tim no, ncig lub pas, muaj ob lub pas dej ne os. Ev hnab thiab ces me ntsis las npam, tiam sis mas tsis ua li cas. Tseem tsis tau ntsib peb cov me nyuam Hmoob li os. Ces ib pliag seb zoo cas na. Ob hnub cov paj saum no tawg zog mas zoo nkauj heev. Ob peb hnub kuv mam rov qab coj tuaj peb, coj peb sawv daws tuaj saib dua. Tsam no tseem tsis tau zoo nkauj npaum cas rau qhov hais tias tsam no lub no ces cov paj no tsis tau tawg yom. Tam no yog ib lub pas, qhov no yeej zoo nkauj thiab na, tiam sis mas lub caij no li kuv hais ntawd, tej no ces yeej cov paj sakura tag nrho li xwb na, tab tom ua cos xwb sub. Ntshe yog ntev tsawv nrab hli lub 11 hlis no mas thiaj li lauj. Kuv tsis pais os. Sij hawm no ces cov paj tsis tau tawg ces tsis tau zoo nkauj ces neeg tsis tau coob heev na. Thaum cov paj uas sakura no tawg tawg tej no dawb vwb vog xwb mas lawv zoo nkauj thiab neeg coob tiag tiag li os. Tso peb saib me no, hnub no ces haib tiag. Xav nce saum no dhau hwv tab sis mas ib leeg xwb ces nkaus li tsis muaj tsis lom zem na yom. No, sab tom no thiab na, sab tom no ces nws zoo nkaus li hauv cov movie uas Disney yom. Sab tom no, lub tom no na, haib tshaj na. Pliag mam coj nej mus saib tod. Tsam no tseem los thaij paj rau nej saib. Teb chaws no mas cov neeg nyiam nyuaj paj tshaj plaws na. Zoo nkauj tiam sis mas lub hnub ci tiv tuaj lawm pom tsis tshua zoo pes tsawg yom. Ua yog xav hais tias yuav ntsib peb cov me nyuam Hmoob no los tuaj ib hnub no thaij duab ib hnub no ces yeej tsis ntsib me nyuam Hmoob li. Xyov yog kuv tuaj yuam kev lawm los yog cas peb cov me nyuam Hmoob tsis tuaj ua si li lawm hnub no, los yog tsis tau yog lub caij uas npaj zoo nkauj tsis muaj neeg tuaj xwb lawm. Lawv pom cov khaub ncaws, cov neeg no lawv pom kuv cov khaub ncaws ces lawv tseem xav tias ua cas kuv cov khaub ncaws ho zoo li ntawd no na. Nkag qab choj, yuav mus rau sab tod. Sab tim no no ces nws muaj ib co npe ntawv no na. Cov npe ntawv no ces lawv tso lub projector saum kuv taub hau saum no, saum no los mus rau. Haib tshaj, haib tshaj li os. Nrog kuv ncig ua si hnub no ib hnub no nej sawv daws siab ntev. Kuv los sab tim no tsis yog os, cas kuv tsis mus sab tim ne. Haib, haib tiag. Yus tuaj li no yus yog nav thoob thiab lawm, lawv tsis care yus yom. Yus hnav khaub ncaws li cas yus teej tua li cas los tsis muaj leej twg hais yus na. Haib tshaj na. Nej saib ntawm no na, ntawm no yog ib lub me nyuam uas lawv tias ib lub Plaza los yog Disney na na. Lub ntawm yog lub uas lawv caij saum no los kuv tsis paub leej twg npe thiab yom, maj npab noj. Lom zem tshaj, yeej xav tuaj caij ib zaug kawg tab sis kuv yog tus neeg ntshai ntshai uas tej yam uas nws zoo li no na. Tej yam no ces yus ua npau suav toog ces yus ntshai li yom. Qhov no kuv yog tus neeg ntshai ntshai kev siab thiab os, ces kuv yuav caij tsis tau thiab. Thiab tej yam uas nws yuav ua rau yus lub siab poob thav no ces kuv caij tsis tau thiab na yom. Muaj nkoj thiab, zoo nkauj tshaj na. Kuv yuav mus zaum sab puag tim no na, kuv yuav pais zaum tim no saib seb, tos ib pliag seb puas pom peb cov me nyuam Hmoob tuaj ntawm no yom. Tsis hais pom tias ib hnub no yuav tsis ntsib ib tug me nyuam Hmoob li na. Kuv xav mus zaum hauv no kawg li, tab sis cas yus ib leeg yus mus zaum los tsis lom zem na. Muaj npawb tib si. Tso no nej saib. Saib na, pab no nce saud ntag na. Ces zoj ces yuav nqis los na. Kuv mas kuv rhiab rhiab tej yam zoo li no na cov phooj ywg sawv daws. Poob puag saum no los ces txaus ntshai kawg thiab. Ho lub tom no kuj yog ib lub thiab, lub co tom no. Lub sij hawm tam sim no no ces cov xab kuj lab ntawm uas lawv tias Xos Tsho Lake ntawm no na yom, lub pas dej ntawm no mas lawv hu tias Xos Tsho no. Ces tseem zoo no xwb na. Cov yuav tuaj si qhov no kab tias yuav tau tos me ntsis me ntsis ntxiv na. Tuaj ib hnub no los tsis ntsib ib tug me nyuam Hmoob, tsis ntsib ib tug me nyuam Hmoob li ces nyob zoj no ib pliag zoj ces kuv yuav rov qab mus tsev xwb lauj. Tso nej saib npas nyas kaj ntawm no ib thib na. Tsawg tsawg xwb os. Tuaj ib leeg xwb yom. Tuaj ib leeg xwb na. Tsis muaj me nyuam Hmoob li os lawm, kuv tuaj ncig kuv ib leeg xwb tiag tsam no. Pom kuv. Tsis kub yom, tsam tsis kub ces yuav tau hnav qab ncaws no thiaj li na. Thaij duab thiab. Pab rau kev tau. Ok, cov phooj ywg, kuv tuaj ib hnub no los cas tsis ntsib ib tug me nyuam Hmoob li thiab ces zoo nkaus li phab lab kis hnub no ces tsis thwm tau hais tias tsis xam lej yom. Yog li ntawd lwm zaus peb lwm as thiv na, lwm lub vij peb mam rov qab mus dua seb puas ho yuav ntsib me nyuam Hmoob li cas yom. Ces thwm tau tias phab lab kis hnub no ces poob na. Hnub no ces phab lab kis tsis xam lej, vim hais tias tsis ntsib ib tug Hmoob li.